Naga Gardening apna sob ke welcome kuri ase. Aji la video tu ZZ plant ekta ghas pa kinika bishi pot banabo etu opor te ase. Etu para last tak sai dibi koina request kuri ase. Etu ZZ plant tu apnan tinta type te lagabole pare. Tai laga pata aro node kiba ekta lagabole pare, aro ghas enia ulai na ekta lagabole pare. Aro etu apnan ghas nohoile pata tu soil mix mati well drain soil te bi lagabole pare, aro pani te bijai na root jabole dina bi lagabole pare. Etu sabi ekta branch lagaba bishi chuli kinika banabo etu opor te ase. Last tak sai dibi koina request kuri ase. Etu kuribole karne apnan tai la mother plant te para branch ekta select kuribi. Moi tu etu unhealthy branch, etu tera mera thaka, etu bia branch etu hi select kuri. Kile koile tu bhal pata tu rakhi di aro bia thaka khan etu khan kati kena laga para etu para bishi bhal olai. Etu para apnan bi etu kuribole pare. Bhal pata rakhi na bia pata olabi lagabole tu. Aro enia pata adha enia bi olai na lagabole pare. Etu pani te bijabole karne bi nohoile mol te lagabole karne bi enia katibi. Tai la pata tu ekta node, ekta node enika katibi. Aro ghas direct bi lagabole pare. Ena container te pani, sapa pani dhalibi. Sapa pani dhali kena cover kuri dibi. Enia cover kuri kena niche te olop cover toh tight kuri dibi. Tight kuri dia piche te blade nohoile bi knife pa aste aste ena chet kuribi. Chet kurina etu opor te buhibole dibo. Moikhan kile ena kuri direct bi bottle khan te bi bijabole pare, hoile bi pani te pura jai jaise koile toh phuti jai. Hoile bi ketia moikhan enia kuribo, 100% success hoi jai. Aro bishi bhal para hoi jai. Moisture toh tai la under te thake enia cover kurile. Moikhan bottle te bi pani dhali kena direct bijabole bi pare. Hoile bi moikhan etu pani te pata pura ghusai dise koile toh bia hoi jai. Etu para tai laga node, etu pani te tai laga node etu hi bijabo, pata pura nughusabo. Aro next tu etu sabi mati te kinika lagabo, tai laga well drain soil te etu ase. Well drain soil tu balu aro coco peat aro mol mix kurina lagabo aro ek hapta shade te rakhibo. Aro sabi ek dui mahina piche te apni khan enia dikhibo tai laga root aro rhizome etu alu tu form kuribole shuru hoise. Sabi enia root olaise koile apni khan mol te lagabole pare. Aro nolai na thakise koile toh pani change kurina aro bijai na rakhibi. Dui mahina piche te sabi root toh bishi bhal para olai thakibo aro tai laga alu bi form hoina thakibo. Aro alu nolai na thaka khan hoile bi root bhal ke nolai na thaka toh aro pani change kurina bijai na rakhi dibi. Aro etu sabi ek saal piche te la ase. Tai laga pata well drain te laga laga ek saal piche te success hoise. Etu enia olai na sabi. Apni khan sabole pare, tai laga new shoots kiman olai kena ase. Etu pata laga toh ase, pata aro shoot kati na laga duita toh dui saal piche te ena hoi jaise. Sabi eman bhal para shoot olai na ase tai laga new shoot, aro alu bi eman healthy, eman bhal para olai na ase. Etu tai laga alu tu giribole nidina moikhan ekta ekta para bhal para separate kurina lagai dibo. Etu lagabole karne apni khan well drain soil banabo. Well drain soil bana piche te container maika khan te na laga rakhibo. Moi etu purana juice khan maika khan use kuri ase, etu apni khan bia napai na sai dibi. Etu ek dui mahina piche te moi aro pot te change kuri dibo. Etu para eni moi la hat te etia pots available nathaka para etu khan jaga te lagai di ase. Etu maika hoile bi pot ena misa misi maika hoile bi etu tai laga drainage hole toh bhal pa banai dibi. Drainage hole bhal pa banai bishi lagaishe koile toh maika te lagai le bi eman bhal pa olai. Aro etu nishina ena ekta ekta pa ena bhal pa lagai dibi, tai laga alu tu bia kuribole nidina. Alu kiman bhal pa rakhibo, eman branch joldi joldi ulabo. Well drain soil banabo, pani dibo, ena hoina shade te rakhibo. Etu leaves tu kile shade pasand pai koile, sun, direct sun te rakhile tai la leaves tu pura juli jabo. Etu pa shade te rakhi dibi. Aro tai la branch tu shade te pa bishi bhal pa aro notun notun ulabo. Etu laga piche te shade te rakhi dibi. Shade te rakhina pani tu, mati tu sukile pani dibi. Aro 1-2 mahina piche te repot kuribole paribo apna dangor, etu ke olop dangor pot te lagabi. Tai la alu aro branch kiman dangor hobo eman change kuribi. Etu enika ekta ekta pa bhal pa rakhibi. Tai laga branch kiman dangor hobo etu hisab te lagabi. Etu nishina ekta ekta thaka tu moi maika te dhalishe aro double Etu laga piche te enia pani dibi, pani dia piche te shade te rakhi dibi. Etu ZZ plant toh shade pasand pai, sun te rakhishe koile toh tai la pata toh pura juli aro healthy nathake. Shade te rakhile toh bishi bhal pa olai aro kiman muchibo eman pata toh shining hoi jai. Etu indoor plant karne bishi bhal ase. Pata toh time time te muchi thakibi, ena hoile shining kurina olabo. Aro apni khan moi la video bhal lagise koile like, share aro comments te likhibi. Aro last tak sai dia pa thank you.